ariko sinabashije kuba gasuma canke umwicanyi. Iko birambaba. Namuso tubona. Cameraman. Nta kintu ubona Rasta man. Amagi. Aya n'amagi arimo. Amagi. Gucana umuriro n'aka watwita gute utuzutu n'amazutu nkoresha kugira cyane umuriro. Gutekera umukunzi wawe indya ziryoshe. Hari ikintu citwa mahaba. Ni ikintu mvuga kivuga gute mu Kirundi? Nukivuga gute mu Kirundi mahaba mu Kirundi? Navuga gute? Yes, this is Hazwan Media. Unyambaruko bwa mbere ubonye iyi YouTube no sawa yuko ofyonda subscribe, like and share. Uzobunte iteka cyane kuruta. Uno munsi nagira ndakwereke ukuntu ushobora gutekera umukunzi wawe indya ziryoshe. Hari ikintu citwa mahaba. Ni ikintu mvuga kivuga gute mu Kirundi? Nukivuga gute mu Kirundi mahaba mu Kirundi? Navuga gute? Ni kuresha. Kuryosha. Ukuntu woryosha umukunzi wawe. Je numva mwenga no kivuga ukuntu woshobora kumuryosha umukunzi wawe akiyumva ama feel. Akiyumva ari good. Ya WhatsApp wara. Nyambaruko bwa mbere ubonye rero iyi YouTube no saba yuko subscribe aho hepfo, like, share. Namba utatahuye ibintu ngira ndaguhereze canke ndakwereke urambaza muri comment, izo byiza cyane uzobona iteka. First yes, nsubira kandi guma ndabaruhisha ibintu byanje byose. Okay. What's up? Ndio zorambona fresh. Ya haraka basi niko gafilme kagenze. Anya mfise amagi. Aya n'amagi arimo. Amagi. Okay. Utwo dukoto tw'abakene nka jewe. Itomate zibiri. Ifurusheti. Tanaka kuri tuza kugira ko. Okay. Kamanure gato ngaha. Yaduze hejuru kandi naje ndi hafi. Anyway. Jewe rero uno munsi njyana mugirire ibintu byiza cyane. Murabona ko ni pano ngira nkoreshe n'amakoto. Ini piripiri. Ipiripiri iza gutuma ibintu bigenda fresh. Ibintu biza kugira gumana nanje. Ini micopo ngira ngire. Izi zose ni piripiri bayibonye. Ubona ubufu bya kivunde kugira uze gucumba ubugari Rastaman wabo banze. Olala umunyu waheze. Olala ariko uza kuramplasa na magi. Sinamenye ingene umunyu waheze. Ubu rero mu mwanya ndagukongesha gucana umuriro n'aka watwita gute utuzutu n'amazutu nkoresha kugira cyane umuriro. Rastaman arakabata. Ariko sinabashije kuba gasuma canke umwicanyi. Bon. Harimo ibi ni biraya, ibi ni ibitunguru ngira nkore,
Ibi ni ibiraya ariko ivyo sinza kubirya ubu nyene, nza kubirya mwijoro. Okay. Kaka mti wanje gatuma mwakwanya ibintu nagira ndavyoze kwanza kugira ntaze kurya ubucafu. Okay. Akare kuno gakora naragabuye inshuro zibiri. Anye niho mpora ntekera ibintu bitagiriya piripiri, aho inyuma nace ndahita pilipili. Ani pilipili. You know? See that? Okay. Cameraman. Oh. Okay. Ini gitunguru. Murantunga nibagiye kuvyoza muri imenya ariko Cameraman wa Kamenga ko ndiko rakata itunguru. Okay. Oh la la. Agikase nabi. Tavyerekana ko gasa akazi kiwanje ariko no musi maza kubona ibintu biryoshe cyane. Atika. Biriko birambaba mu maso. Oh la la. Ariko nawe uyimbaba mu maso ni kugira madame wanje aryoherwe, madame wanje wa emanezerwe, madame wanje wa calcule aryoherwe. Iko birambaba. Namuso tubona. Cameraman. Nakino ubona rasta man. Nakino ubona. Agafilme neko kagenze rasta. Nimubahirize ibitsina gore kuko birahura n'ivyago iyo biri mu gikoni. Ndarize deja amoso. Ariko kangira gatunguru kanyuma kugira mve muri amoso zingo. Aya mashiga yanje nayakijyanyuma kuko jewe ndacari umuntu wo hasi cyane. Bon. So tujye umulete. Cameraman.
unacishamo amazi kugira ibintu bibe bifise isuku. Ah. Cameraman, you can see that. Okay. Tomato. Ndagira amazi.
I believe you well, you good, you perfect Buddha man, kukuntu namuteguriye madam utuntu turyoshe cyane, ariko sinza kubereka ukuntu nza gucumba ubugari. The next video ndaza kubereka ukuntu cumba ubugari n'ukuntu ndabubega nicaye ku meza. Nyambara ubwo bwa mbere ubonye iyi video kuri As1 Media, nosaba nturengane utagize subscribe cyangwa usangize iyi video kugira abandi batazi guteka canke bakunda abakunzi babo babagirira ibintu vyiza, mugire ibihe vyiza.